Imran mata sarok kiban Abu. Imran mata sarok pane na jipayah tatampa ngon boh aneuk manyak nyan na timang mata. Payah beugasa-gasa tapeugah haba bacut Teungku tuah. Leumbut-leumbut that tapeugah haba pih hana guna Teungku. Tapeugah haba beumuyak ni beumulo lôn tuan hana peureulée Teungku. Lempap dum inoe. Di nanggroe Aceh nyan. Paléh awaknyan lom ngon gob laén. Jadi, cerita punya cerita nyang peureulée tapeusampoe, na lôn kalon saboh video Mualem nyang membahaskan tentang migas. Nyan, ka nyoe. Nyan, membahaskan tentang migas dipeugah geutanyoe Aceh. Nyoe peue ié kayat musang lom kayat bahas tentang migas. Oleh bahas, hana seubeurapa dana otsus. Nyan, tok peubuet musik-musik dah bacut. Nyan, kon na dipeugah. Neuturi Jén Seuneudon, na tom neudeungoe ureuëng droeneuh seujarah Jén Seuneudon? Hah? Na tom neudeungoe seujarah Jén Seuneudon nyang jimeu'én lam kubang, nyang jimeu'én lam mabeuk? Nyan keuh nyan jinoe ka lahé, ka rayeuk Jén Seuneudon nyan ka pimpin nanggroe. Nyan inoe jih ka keunong kutok. Nyan Jén Seuneudon nyan nyang breuk nyan, nyan ka keunong kutok jih, ka keunong laknat, ka keunong sumpah. Nyan sumpah bak makam Syah Kuala ka keunong. Nyang diangkée nyang uroe nyan keunan, nyang diangkée ateueh bahô nyang digelar keu sibagoe Umar bin Khattab, nyan beuneuteupeu nyang seusunggoh jih ka wabah kireuh inan bak kubu, bak makam, bak makam Syah Kuala. Maka diangkée lah supaya bék bocor rahasia. Ka kupeugah bacut. Hah? Nyan neutanyong dia. Nyang angkée Mualem keu sibagoe Umar bin Khattab, hôi ka inoe lawét nyoe. Ci tanyong dia. Nyang ka geupeugét partai droe geuh ka makmu, ka maju. Peue ka kocar-kacir? Ci tanyong dia, pakon hana lé? Hana lé menyatu. Hah? Pakon jeuet hana lé menyatu? Nyoe keuh nyoe. Nyoe keuh nyoe, han menyatu, han menyatu bansa Aceh, kareuna bansa Aceh nyoe mantong peureulée pungo keu takhta. Pungo keu takhta, pungo keu jabatan, pungo keu péng, pungo keu pukoe, nyan ureuëng Aceh nyan. Hana tuwoe nibak lhée P keu ureuëng Aceh, Teungku meutuah. Asai nyan kana lhée P keu ureuëng Aceh nyan ka beureh, Teungku meutuah. Meunyoe di Jawa di sideh, na P lhée. Nyan di Jawa na P lhée, meunyoe di Aceh na lhée boh P, Teungku. Teungku-teungku lawét nyoe. Geuleupak-geuleupak teugom, sarong-sarong jaroe gaki penjilat Jawa dum. Nyan P lhée awaknyan na. Pangkat, pukoe, péng. Lhée peukara, Teungku. Nyan asai ka bak nyan hana ituri ma, hana ituri ayah, hana ituri peujuangan, bahkan hana dituri sumpah Allah nyang ka lheueh dilafazkan. Peuduek paleuet jaroe ateueh kitab suci Al-Quran, coba neubayangkan pakiban nyan huköm. Hah? Inoe awaknyan ka dipeulikot peujuangan Aceh Merdeka, ka sah-sah awaknyan dipeujuang partai. Jadi ureuëng droeneuh untuk neujak meuharapkan keumeurdekaan nyan ateueh pucôk kren leungit neujak cok, Teungku meutuah. Nan Aceh, nan GAM hana lé, Teungku. Nan GAM ka dihapuskan. Jinoe nan GAM ka digantoe deungon partai. Jadi bék jak bangga-banggakan lé droe inoe eks kombatan. Beuh, eks kombatan, panglima wilayah, pang sagoe, pang nyoe, pang jéh, nyang ka nyata awak kah mandum pang tibang bijéh teurakah. Na jeulaih. Catat. Catat pih bak Mahkamah Agung, bak meja ijo ju hana peue-peue. Kareuna buet awak kah leubeh bajeueng dan leubeh bangsat, leubeh meuharam jadah nibak buet Israel. Nyan buet awak kah nyang ka peulaku di nanggroe Aceh. Haba rabu tuwoe, peumimpin-peumimpin bangai, paket-paket C, nyang buta huruf na, nyang buta warna na. Pancuri tujoh, awak ong inong gob na, awak peuplueng inong gob na, pembunuh na, tukang sabé na. Nyan lam awak partai, Teungku meutuah. Peuhedar sabu-sabu dum. Awak peubloe inong gob pih dum. Neupatéh ban lam partai nyan dum macam-macam na peukateun. Macam-macam na peukateun. Nyan lam partai nyan nam boh partai nyan nam boh saboh lagée, saboh hai. Saboh-saboh macam sapeue. Kareuna pakon? Kareuna geutanyoe hana taturot dan hana taikuti amanah indatu teuh, nyoe keuh nyoe nyang teujadi. Pakon? Nyan ci balek daripada, ci kaji siat daripada dasar pakon jeuet keu lagée nyan Aceh. Dari dasar neukaji siat pakon dari masa Daud Beureueh. Padum droe tokoh nyang mencalonkan diri sibagoe peumimpin Aceh padum droe? Hah? Padum droe? Padum droe tokoh nyang mencalonkan diri sibagoe peumimpin Aceh? Dua tokoh, Teungku meutuah. Hana kubahas, bék kubahas, panyang ceurita eunteuk kemungkinan. Ureuëng droeneuh rugoe neuduek di Aceh, reudok neutan neuteupeue. Hah? Reudok neutan neuteupeue, neuduek sagai di nanggroe Aceh. Ka nyoe, cok telepon, telepon keudeh u luwa nanggroe, tanyong bak ureuëng luwa nanggroe, kiban ka peukara óh Aceh. Bit bangai lam rot, oh yah neukon payah takheun. Neuduek di nanggroe Aceh nikmati. Ureuëng droeneuh nyang nikmati, ureuëng droeneuh nyang kiban keuadaan di nanggroe Aceh. Tapi pakon neucok telepon, neujak telepon inoe ureuëng di luwa nanggroe, neujak tanyong peumasalahan kiban óh na ka peujuangan Aceh. Bék bangai! Bék keunong peungeuet, bék keunong peungeuet bak ureuëng luwa nanggroe. Lôn ureuëng luwa nanggroe. Beuh, bék keunong peungeuet Teungku meutuah, ka teudoh mandum. Hana peue jak peugah-peugah ho nyoe, ho